Kedatangan dari DP Permata Katenyo. Mantap. DP Permata Katenyo memasuki rest area SPR 3 Garut, habis dari Papandayan ya. Dua unit Merita Arsila versus Alpin. Lagi om lagi. Asirop soang balap. Jomblo. Katenyo DP Permata.
cicing. Ah, belakang. Gigi. Opat. Oh, Saragang. Oh, persiapan TO Kalebas. Alhaj. Wah, lima euy. Mantap. Taksi X.
Karebas Al Muminun Flamingo. Kemarin minggunya. Oh, lumayan. Lumayan. Ya, Al Humajah Galaksi dari Karebas.